Nawr mae yna deimlad o anobaith ymhlith pobl a ganableddau yng Nghymru ac ar draws Pryden am fod yna ddiffyg tai addas ar gyfer eu hanghenion arbennig. Dyna gasgliadau adroddiad sy'n cael ei gyhoeddi heddi gan y Comisiwn Hawliau Dynol a Chydraddoldeb. Mae'r Comisiwn yn dweud y dylai Llywodraeth Cymru sicrhau fod pob tŷ newydd sy'n cael ei godi yn addas i bawb. Wel, yn ymuno â ni drafod hyn, mae'r Dr Steffan Evans o fudiad Tŷ Pas Cymru Corff sy'n cefnogi tenantiaid a landlordiad. Bore da i chi. Bore da. Be newch chi o'r adroddiad i ddechrau? Di'r casgliadau mae'n canu clwch gyda chi? Yn sicr maen nhw'n canu clwch. Ni fel mudiad yn rhedeg rhwydweithiad a tenantiaid sydd ar y blefe. A mae hwn yn rhywbeth ni'n clywed yn aml. Bod tai newydd yn cael ei adeiladu a bod yna broblemau yn bod y tiles yr un lliw ar tap a'r switches yn y wal neu rhywbeth. Felly bod rhywbeth sydd â broblemau gweledol yr enghraifft ddim yn gallu defnyddio'r tŷ yn iawn achos maen nhw'n cael problemau gyda llyged. So, mae'r pethau yma ni'n clywed yn aml bod yna camgymeriadau bach yn cael ei wneud ond maen nhw'n cael effeithiau mawr ar y bobl sy'n byw yn yr eiddo yna. I ni gyd eisiau byw'n annibynnol cymaint ag y gallwn ni yn dyn ni, a chi wedi cyfeirio drai o'r problemau falle sy'n wynebu rhai pobl. Soniwch fwy am y rhwystrau sydd yn wynebu pobl anabal lle mae tai yn y cwestiwn? Wel, credu beth sy'n bwysig yw bod bobl sy'n adeiladu tai yn trafod a defnyddio tenantiaid tenant sydd â byw so fi wedi rhoi'r enghraifft o bobl sy'n problemau gwleidyddol yna. Un arall ni wedi cofod yn ddiweddar yw bod tenant sy'n cael cynnig tŷ o'n hollol addas, oedd y tŷ yn hollol addas gyda'r rhian y blefen nhw. Ond oedd y maes parcio wedi cael ei adeiladu mewn ffordd ble oedd yn anodd i nhw cyrraedd y tŷ. Felly nhw wedi gweud na i sy'n ymwneud tŷ na achos oedd yn amhosib i nhw gyrraedd o'r car i'r fflat. So mae pethau bach fel as byddai bobl yn gallu sgwrsio y tenantiaid cael yr arbenigaeth na sydd gyda nhw o ran eu anghenion nhw. Bydde hwnna wedyn yn gallu sicrhau bod tai ma'n cael ei adeiladu mewn modd sy'n addas ar eu cyfer nhw yn y tymor hir. Nawr, mae'r adroddiad mae'n galw ar Llywodraeth Cymru sicrhau fod pob tŷ newydd sy'n cael ei godi yn addas i bawb. Mae Llywodraeth Cymru hun yn dweud i bod nhw'n gweithio i sicrhau proses symlach a chyflymach mwyn caniatáu i bobl gael addasiadau defnyddiol yn eu cartrefi. Ni'n sôn am dau newydd a tai wrth gwrs sydd wedi adeiladu falle ers degawdau. Mae yna gyfuniad fan hyn o ddau wahanol beth, ond oes na arwyddion fod y sefyllfa'n gwella o gwbl? Fi'n cael un sicr mae'n ymrwymiad i adeiladu mwy o da i sicrhau bod tai yn cael ei addasu a bod cam yn cael ei gymryd i bod y tai mwy addas i bobl anableddau. Ond mae mwy o waith i wneud. Mae yna darged i adeiladu 2002 ystod cymor y cynulliad hyn. Sy'n gret, ond wrth bod y boblogaeth yn mynd yn hun, mae nifer bobl sydd ar y bleid yn mynd i gynyddu. Felly, ni'n credu fel mudiad bod yn bwysig bod pob un o'r tai ma'n cael ei adeiladu mewn ffordd sy'n addas ar gyfer bobl ar y bleidau, neu mewn modd ble bydde yn rhwydd i wneud addasiadau. So hynny'n golygu bod pob coridor y tŷ digon llydan i gael caderolwyn yr enghraifft yn gallu llwyddo fe. Neu wedyn bod modd os angen wneud newidiadau mwy sylfaenol i'r tŷ achos bod rhywun yn gallu datblygu ar y bleidau gwaith. Wedyn bod yn rhwydd wedyn i wneud y waith na, bod e ddim yn mynd yn gostus i'r landlordiaid i wneud yn newidiadau ni. Ac o'ch chi'n sôn fyna, chymod, falle bod nifer o bobl anabal sydd ar gynnydd ac mae gan Gymru yn does ganran uwch na'r un genedl arall o fewn y Deyrnas Unedig lle mae yna bleddau yn y cwestiwn 26% mae'n debyg. Mae yna gwestiwn o gost fan hyn hefyd ar Lywodraeth sydd yn wynebu toriadau ac fel pawb arall? Yn sicr, yna pam byddwn ni'n gweud mae'n holl bwysig i siarad y tenantiaid wrth datblygu rei fel mae nawr. O'r angen enghraifft nes i roi yn y dechrau wrth tenant o problemau gwleidyddol. Mae'n goffodd yr adeiladwr mynd o fewn newid y tiles i sicrhau bod y tŷ nawr yn addas ar gyfer y person yna. Wel, os bydden nhw ond wedi siarad y tenantiaid o profiadau o fyw dan y bleidau cyn gwneud y gwaith yma, bydden nhw wedi safio costau nhw o flaen llaw. A mae hwnna'n wir o ran adeiladu tai newydd. Os ydyn ni'n adeiladu tai yn modd sy'n addas ar gyfer pawb a bod dan nhw anableddau neu beidio, mae hwnna wedyn yn lleihau costau tymor hir wrth bod ni'n goffod mynd nôl yn neud newidiadau i'r eiddo yma.
Dyna ni, Dr Steffan Evans, diolch yn fawr iawn i chi am drafod yr adroddiad gyda ni'r bore yma ac i gael darllen y datganiad Llywodraeth Cymru yn llawn. Maen nhw'n dweud i bod nhw'n gweithio i sicrhau proses symlach a chyflymach mwyn gwella'r ffordd y maen nhw'n darparu gwasanaethau i addasu cartrefi pobl sydd ag anableddau. Maen nhw hefyd yn y broses o gasglu gwybodaeth fydd yn ei galluogi i wneud y gwaith yn fwy effeithiol. Mae'n tynnu